Anantaguṇasampanno arahaṃ assa anantaseṣe. သူအရေးမရ မြတ်လှသောင်းမြောင်း ဂုဏ်တော်အပေါင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံတော်မူသော ဂေါတမော ဂေါတမအနွယ်ဖွား ငါတို့မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် ဒီဘင်္ဂလပါရမူလေး သာရမဏကမ္ဘာမ၌ ဝိညာဉ်ထင်ရှားရာလေးပါးတွင် တစ်ပါးဝင်သည် ဒီဘင်္ဂလမြတ်စွာ သနင်းခြေတော်ရင်း၌ နိယတမာလံ ရသေ့သူမေဓဖြစ်စဉ်ခါက သရကိုမောလွန်ကြည်ညို၍ ကိုယ်ကိုဝတ်ဆင်သရခင်းသဖြင့် ရှင်ရင်းမြတ်စွာ ဒီဘင်္ဂလက ကမ္ဘာဘဒ္ဒ နောင်ကာလ၌ ဗုဒ္ဓတဆူဖြစ်လိမ့်ဟူ၍ ခွန်ကျူးချိုးမြတ်နှုတ်တော်ဟသည် နိယတခေါ် ပွဲတံဆိပ်အောင်ပန်းတော်ကို ပိလံဒိဟိတဝါန ရသောလောင်းလျာ သူမိတ္တာနှင့် မကွာအတူ ပထနာမူလျက် ကြည်ဖြူနှစ်သက် ဦးထိပ်ရွယ် ပန်ဆင်တော်မူခဲ့ပြီး၍ ကပ္ပသတ္တ သဟသာဓိကာနိ ကမ္ဘာတွက်ကိန်းတသိန်း အလွန်ရှိကုန်သော စတ္တာရိ အသင်္ချေယနိ လေးအသင်္ချေတို့ ကာလပတ်လုံး သမတိန္ဒပါရမီယော ဒါနအစများလှပေါ်ရဲ့ 30 အညီပါရမီတော်တို့ကို ဝိရိတဝါ အယဝလအမြတ်အားဖြင့် ဘုရားဖြစ်ရန် ရည်သန်းကြိုးကို အားထုတ်ဖြည့်ခြင်းတော်မူပြီး၍ အန္တိမဘဝေ ဒီဘင်္ဂလမြတ်စွာ တုနှိပ် ဗျာဒိတ်တော်လာ ကမ္ဘာဘဒ္ဒ အဆုံးစွန်သောဘဝ၌ ဒေဝီယ ကပိလပြည်ချင်း ဘုရင်သုဒ္ဓေါဒန နမတောင်ညာ ခြောက်ပြေးကွာသည် မာယာဒေဝီ မဟေသီ ထိုထား သောင်းရွှေပြား၏ ကုတ်စိမ့်မီ သန့်ရှင်းသမျှ ဝမ်းကြာတိုက်၌ ဝသိတဝါ ဘိုးတော်သက်ကြ အင်္ဇနာမင်း ဖြိုကျွင်းတွက်စစ် သက္ကရာဇ်လွန် 69 ဝဲ တိမ်စွန်းညိုညို တောလုံးဆိုသည် ဝါဆိုလပြည့် ကျွဲမင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့သန်နေ စွဲနေစံပြော ကိန်းအောင်တော်မူပြီး၍ လုံမဏီဝနေ နှမြို့တော်သုံး ပရုံးကျင်းငယ် ထွေးကားရှက်၍ ပြန်တဲ့ရင်ကျူးလွန်ပြောမြူသာ မြင်ဖြိုးညီညီ ပွင့်ဖူးစီသည် လုံမဏီသာမော အင်ဂျင်တို့၌ ဝိဇယိတဝါ 68 ခု ရတုသာယ ဝိသခာနှင့် တန်ခါတိမ်မုံ စံတွေ့ကြုံသာ ကဆုံလာပြည့် ပူမင်းနေ့၌ ချမ်းမြေ့ကြည်သာ နတ်ဗြဟ္မာနှင့် ဘိုးဘွားအပေါင်း ယခညောင်း၍ တသောင်းလောကရ ပဲ့တင်ထက်လျက် နှံစာကျော်ကျူး သူထက်ထူအောင် မိရှုသန့်စင်ဖွားမြင်တော်မူပြီး၍ သောလသဝတ္တကာလေ 16 နှစ် သက္ကရာဇ်သို့ တွက်စီးပြီးမြောက် ရွယ်တော်ရောက်သောအခါ၌ ရာဇသီရိ 160000 ဆွေတော်ပေါင်းနှင့် မောင်းမမိတ်သန်း 4000 ရလျက် ရမ္မသူပါသူရမဟု ထွန်းပပြိုးပြောင်နန်းသုံးဆောင်ဝဲ ရွှေရောင်နှိုင်စာနတ်ဓမြသို့ ဘန္ဒကင်္စနာဘိမှ ရွှေလောင်းမင်းရသောနှင့် နှစ်ဖော်သက်ဝေမြနှင့် ရွှေလို ကဟေတော်ဆက်ရွှေလက်ထပ်၍ နန်းရထီယူတရား တူလျင်စိုးယူပိုင်နှင့် ပွဲစုံခင်းလျက် မင်းမင်းတို့ထီဖုံးမိနေလာမရ ပြိုင်မော်မင်းဤအသရေတော်ကို အနုဘဝိတဝါ 13 နှစ်မြ အာရရှင်မြော် စံစားတော်မူပြီး၍ ဧကုဏတိတ်တဝေသေး တောထွက်ဖို့ရာ ချိန်တန်သင့်မြတ်ကာရကရာသည် ပါရမီဆော်နှိုး သက်ရွယ်တော် 29 သို့ ပါတိတ်တတ်၍ ကြီးမြတ်၍ ရောက်တော်မူလတတ်သည်ရှိသော စတုရော နိမိတ်တေ သူအိုသူနာသူသေတခန်း ရဟန်းတချပ်လေးပါးသော နိမိတ်ကြီးတို့ကို တေသဝါ ဥယျာဉ်ကစားရန် ထွက်တော်မူစဉ် တွေ့မြင်တော်မူရလေသောကြောင့် နိဗ္ဗိန္ဒိ ဟိတဝါန ထီတော်နန်းတော် ကျင်ခန်းတော်၌ မပျော်မမွေ့ ငြီးငွေ့တော်မူလှသည်ဖြစ်၍ နိက္ခမန္တော 97 ခုရတု ရွတ်ဆိုဝါဆို ပုဏ္ဏမ ဗျက္ခဒိဏ ဆွေကျင်ရမ သီချမ်းမျက်ရှု ရာဟုဖုံး ဟေဖွာသနေ့ပင် မမွေ့နိုင်အောင် သံဝေဆောင်၍ သံကောင်ကာလ တိုးတိုးများဖြင့် ဆန္ဒမတ်ကြွပါခေါ်၍ စည်တော်ရင်လှ ကန္နကနှင့် နမခွာရှောင်တော်မသောင်သို့ ရောက်အောင်မပြည့် ထွက်ကြည့်ထွက်တော်မူလျက် ပါဝိစိတဝါ ဘဒ္ဒကဉ္စနာ အလှမြတ်ဖြော ရသောကြေးဆွေနန်းလုံးပေသည် ရေခွေသုံးသထုံးဖွဲ့အပ်သည် ရှောင်မြတ်ရတနာ စံကေသာကို တွဲတမထ ပေကရှာလျက် ထဲဖြားမြမာ ကလှူလာသည် ရောင်ဝါတင်ဆန်းကြာသင်္ကန်းဖြင့် ထီးနန်းမူရာ စွန့်ပစ်ခံရ ကြည်သာရွှင်လောင်း တောမြိုင်တော်မှာ ရဟန်းပြုတော်မူပြီး၍ ဆာဗာသာနီ နန်းနှင့်မဏိထီးနှင့် ဝေးကွာတောမြိုင်သာဝဲ သင်္ချာတွက်စေ 6 နှစ်တို့ကာလပတ်လုံး ဒုက္ကရစရိယာနိ ခန္ဓာညှိုးခွေကြေလူကမန်း အကုတ်ခံအောင် ပင်မဆင်းရဲပြုနိုင်ခဲ့သည် လွန်ကဲသောအကျင့်တော်မြတ်တို့ကို စရိတဝါနာဟာ သွေးသားခန်းခြောက်အသက်ပင်ပျောက်ပျောက်ဟု မကြောက်မရွံ့ နောက်မတုန်မဲသက်စွန့် ကြိုးပမ်းဖြည့်စွမ်းကျင့်ကြံတော်မူပြီး၍ ဗောဓိမန္တေ အဝိဇဟိတဌာနသာစီ ရှေ့တည်နှောင်းပစ်အချက်အခြာ မင်္ဂလာဘူမိတုမရှိသည် ဗောဓိမန္တိုင်မြေဥဟုကိုင်တိုင်း ပစ္စမာရေ ဒေဝဗုဒ္ဓစသည် ဗျာမင်္ဂလာတို့ကို ဇေတဝါ ပါရမီတော်မြတ် အရဟတမေဓာသံလျက်ဖြင့် ပယ်ဖျက်ခုတ်ထွင်းသုတ်သင်ရှင်းလင်း အောင်ပွဲခင်လျက် အောင်သရေကျူးကျူး အောင်လံတော်လွှင့်ထူတော်မူပြီး၍ ဗုဒ္ဓဘာဝံ လေးပါးသစ္စာပုရိအာကို ဆရာမကူသယံဘူးဖြင့် နုမြူမကြံမဖောက်ပြန်ပဲ ဝေဖန်ပိုင်ခြားသိမြင်ကြသည် သုံးပါးလောကမကုတထိုဖူး အောင်ပွဲမှုတဆူ နတ်လူတို့မြတ်ရဲ့ဖယားအဖြစ်သို့ ပတဝါ ရသုံးခုကြုံ ကဆုံလပြည့် ဆင်းမင်းနေ့၌ ကြွေကြွေလှိုင်ဆူရောက်တော်မူပြီး၍ ဣတိပတနေ ဣတိပတနာ အမည်ရသော မိဂရာယေ ဗောဓိမန္တိုင်မြေဥကိုင်မှ တောမြိုင်ယူဇနာ 18 ကွာ၍ ပါယာပြည်ကြီးနန်းစီထီဤ အနီးရှင်လျက် သားချင်းငတို့အသက်ပေးရ မိဂရာဝံ ရကုံသာမော စုံမြိုင်တော်၌ ဓမ္မစကံ ဝိညာဉ်ဆိုသူသယံဘူးတို့ ကြည်ဖြူလေးစားဟောကြားမည်ဖြစ်သော ဓမ္မစကြာဒေသနာတော်ကို အရိတယီ ဝါဆိုလပြည့်စနေနေ့၌ ချမ်းမြေ့သာယာသန့်ရှင်းဟစ်ဖြာဖြင့် မဟာဝဲဂီထေငါဟမည်ကို ဦးတည်ခေါင်များအမှုထား၍ ဟောကြားလစ်ဖွင့်ကျူးရင်တော်မူလေပြီ။ တံ ဂေါတမံ ထိုဂေါတမနွယ်ဝါ ရှင်တော်မြတ်ဘုရားကို အဟံ ဇတိလဟု နာမသမု အကျွန်ုပ်သည် နမာမိ နိုင်ဖက်မမြင်ဗုဒ္ဓဝင်ကို စိတ်တွင်စွဲမှသရရဖြင့် လေးမြတ်ယိုကျိုးလက်စုံမိုး၍ ရှိခိုး ကန်တော့လိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Māraṃ yakkhaṃ gajjagosaraṃ, siṃsamānassa tissakaṃ, nāgaṃ pakiṃsinosinī, hotu me jayamaṅgalaṃ. ဇိနော အောင်သူရကာတို့၏ အထွတ် တမိုးအုပ်ရှောင် အခေါင်ဘုန်းမြတ် မြတ်ဘုရားသည် māraṃ ဂိရိမေခလာ ဆင်းရတနာကို လျင်စွာ တက်စီးပလ္လင်နီဝဲ လေကြီးမိုးကြီး ပြာပူမီးနှင့် မှောင်ကြီးတရောင် တလှမကျွင်း ပစ်ခတ်ခွင့်လျက် အချင်း သိဒ္ဓပလ္လင်မြတ်မှ အမြန်ထလော့။ စိမ်းမြညိုလွင် ဗောဓိပင်နှင့် ပလ္လင်တော်ကား ထင်အရှားပင် သင်္ကန်းမဆိုင် ငါးလပိုင်ဟု စွဲကိုင်လက်နှင့် ရဲစင်မဲ့ဖြင့် အောင်ထဲဝန်းရံသောသော ဉာဏ်အောင် အသံဟေကျွေး မယဉ်ကျေးသည် ရန်ဘေးတသင့် မာနမင်းကို၎င်း ယခိန်စ ဓာတ်မိုးလှမိုး မိကြီးမိုးကို ရွာဖြိုးသွန်ချရမည်ကြသို့ ဒေါသပြင်းထန် ငါဗိမာန်မှ အမြန်ထွက်သွားနှင်ရအားပါသည် တရားကင်းကွာ အာလဝက တေဇထံပြင်း ဘီလူမင်းကို၎င်း ကစင်စားအစွဲ ထဲချွန်ရဲ့မွန်လျက် အလုံးဆိုးညစ်အမုန်းရိပ်၍ ရှင်จิตလင်သုံးလူမင်းကို အတင်းအကျပ်ဝိညာဉ်ပြောင်း ထိုးသအငါရှေ့ရှုလာသည် နာလာဂိရိ တောင်ရှိနီးနီး ဆင်ပြောင်ကြီးကို၎င်း ဇော်ရေဇာတဟုန်ဒီဖြင့် ခရီးဝေးကွာသုံးယူသနာကို လျင်စွာပြေးစွမ်းတော်မြိုင်နာငါ လူဖုံးလက်ဖြတ်သယုံသတ်၍ နန်းရကကျော်မွေးမဲတော်ကို မြင်းပေါ်စိုက်စိုက်ဓာတ်ဖြင့်လိုက်၍ မကိုက်ထွတ်တင်သုံးလူရှင်ကို အသင်ရှောင်ဝေးဘဲကြောင့်ပြေးဟု ဒါရီပြာကသတ်မိလာသည် လွန်စွာဆိုပြီး အင်္ဂုလိခေါ်သူခိုးကျော်ကို၎င်း စိတ်စမနင်းစ အလွန်ကောက်ကျစ်ဒိဋ္ဌိညစ်တို့ အပြစ်ရှာကြမ်းမကောင်းဉာဏ်ဖြင့် စီမံဆုံးဖြတ်စေလွှတ်လိုက်၍ ပရိသတ်ထဲအရှက်ကွဲအောင် စွပ်စွဲရစွာ စိတ်စမဟု သင်ညာခေါ်ထုံမိမ့်မယုတ်ကို၎င်း သစ္စာကိစ္စ မစင်မဖြူဒိဋ္ဌိယူဖြင့် မည်သူကိုမျှမမချပဲ ဝါဒချင်းပြိုင်သူကနိုင်အောင် အနိုင်လွှမ်းမိုးအယူဆိုသည် ဒိဋ္ဌိမျိုးမိုက်သစ္စာကပရပိုက်ကို၎င်း နာဂိဇာ ဒေါသလွှမ်းမိုးမြဲစောင်းထိုးက အယိုးကြေးမွမွဲပြကြအောင် တေဇထံပြင်းနန္ဒောပနန္ဒနဂါမင်းကို၎င်း ပကိဇာညမြင်ကင်းကွာအတ္တသာဟု မိစ္ဆာလွှမ်းမိုးအယူဆိုသည် တခိုးအယောင်ထိန်ပြောင်ညီညီပကအမည်ရှိတဲ့ဗြဟ္မာကြီးကို၎င်း အဇိနီ ဒိဋ္ဌိကိုချဒေါသကိုပဲ မန်းစွဲကိုချိုးသရပြုတ်လျက် ရှေ့ခိုးတုတ်ကွာပြပြကြအောင် ဆုံးမသွန်သင်အောင်ပွဲဝင်တော်မူလေပြီ။ ဧတေနသစ္စာဝိဇေန ထိုသို့ဘုရားရှင်ဤ မြတ်ရှင်ဘုန်းဟုံကျေးဇူးကုန်ကို ကြည်ယုံမယွင်းနှလုံးသွင်းလျက် အောင်ခြင်းရှိချက်ဂုဏ်တော်နဲ့ကို နှုတ်မြှောက်ဖော်ကြားဆိုလိုက်ရတဲ့သစ္စာစကားကြောင့် မင်းတပည့်တော်အား စရမင်္ဂလံ နှစ်ဖြာတွင်းပြင်ဘေးရန်ဆင်လျက် လိုအင်ဆန္ဒဟူသမျှသည် ပြည့်ဝဆုံးစွာ ဆုံးမှုတော်ရာသို့ အောင်ရာအောင်မှုအောင်ကြောင်းပြုသည် အောင်ဆုရတနာအောင်မြင်ခြင်းအဖြာဖြာသည် ဟောတု စင်စစ်မသွေ ဖြစ်ကြည်ဖြစ်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Buddhadinānubhāvena dunnimittarummaṅgalā duttarapāpagahā ca vinassantu dussupinā. Idha ṭhāne ဤအရပ်သို့ āgatānaṃ မနောပုဗ္ဗဇော အစဉ်နှင့် ကြည်ရွှင်ဟရိယ ရောက်လာကြကုန်သော တေတုမ္မကံ မြတ်စွာ နှုတ်ကပတ်ပရိတ်မြတ်ကို ချဉ်းကပ်ယုံကြည် ခိုမှီညွတ်ပြောင်း သင်သူတော်ကောင်းတို့၏ အဇ္ဈတ္တိက ဘဟိရေသု ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌ dunnimittarā ဇနီးတစ်ပေါင်း စုသက်ရောက်နှင့် ချထောင်ပြဝတ် ဖွတ်လင်းတ ကြိုးဆိုသမျှငှက် တောနတ်တိရစ္ဆာန် ဝင်ပြန်ခိုအိပ်မကောင်းသော တိတ်နမိတ်တို့သည်၎င်း dummaṅgalā ca ကျက်သရေဖျင်းသိမ်း သတိမိန်၍ အရှိန်မလင်း အဆင်းဆိုပုတ် ရုပ်ရုပ်ညိုညို အမျိုးအမည် အရည်အသွင်း မကြည်လင်အောင် ကြားမြင်တွေ့လာ မကောင်းသော မင်္ဂလာတို့သည်၎င်း duttarā ca လမ်းဆိုးယွန်းထိတ် စိတ်မသန့်ဝဲ ကျယ်ကျယ်လောင်လောင် ထက်ခေါင်အိမ်မိုး ဝင်ထိုးကြော်သံ ငှက်သရမ်းတို့၏ ဆိုးသွမ်းသော အသံတို့သည်၎င်း pāpagahā ca ဂြိုဟ်နိမ့်ဂြိုဟ်ပန်း ဆန်းလည်ခြင်းနှင့် ညှိုးနွမ်းဆိုးယုတ်ဆုံး ပုဂ္ဂဝေ တစ္ဆေမင်းသား မာရျာ ရခိုင် အတိုက်အမြုပ် အနှုတ်အဖွဲ အစွဲအလန်း အကြံအနု ပြုပြုသမျှ မကောင်းသော လုံ့လပယောဂတို့သည်၎င်း dussupinā ca အသည်းအူနှုတ် ရိုက်ပုတ်ချည်နှောင် ကယောင်ကရန်း ရောင်ရမ်းကို ကျွေးပူဆွေးဆူပွဲ မနှေးသက်ဖွယ်သော အိပ်မက်တို့သည်၎င်း buddhādīnaṃ ဘုရားအစ ဓမ္မသံဃာရတနာတို့၏ ānubhāvena တန်ခိုးရှိန်စောင့် မေတ္တာတော် အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့် vinassantu မမှီမစပ် အနီးရပ်သို့ မကပ်မချင်း ဝေးအောင်ကွင်၍ ကင်းစင်လွင့်ပျောက် မရောက်ဝေးစွာ ကွာသည်သာ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā, ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā, guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, Sabbetaṃ anumoditvā samaggāsāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhāsu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Sabbe hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadayogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthiassamigagoṇakukkuraahivicchikamaṇisappadīpi icchatariyaccasūkaramahiṃsayakkhayakkhaddhādihi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasā hi cintayitthū sadevakā, buddhānaṃ nādhikaccanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitatthāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekasamayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ejjabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saṃyamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti. Tisso cariyāyo pacchimavegabāhukande Jātiṃ abhinikkhamanaṃ bārāṇasiyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ navalokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññasahitaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhantu yaṃ ca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhābhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathīdakkhilo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātehi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto chassāpi thānāni abhabba-kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā abhabbato tassa paricchādāya abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ desayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yiṃ nivesanaṃ rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu nātimaññī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamā maccare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yāsā parikkhāseyyā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Sabbāsīvisajātīnaṃ dibbamantaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ, āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ ariyappathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhagotamakehi ca, apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dvipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittaṃ paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Pūrentaṃ vārisamatthe nibbātaṃ modayoniyaṃ, yena saṃvihitarakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirasā vāyamantāpi neva sakkhiṃsu gaṇhituṃ, Byāmamantateekhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā eko rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā eko rājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbutaṃ vata jātiyaṃ. Yassa tejena tāvakī mahāsattaṃ vivajjayi. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāye mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tejangso seyyanuddayā. Tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine. Tejabalamussāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā. Mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha tejā kate macchaṃ mahāpajjalito sikhī. Vijjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī. Tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Yassānussaraṇenāpi antalikkhepi pāṇino. Patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiṃ viya sabbadā. Sabbupaddavā jālamā yakkhā codadisambhavā. Gaṇanānasamuṭṭhānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devasūrasaṅgāmo sammubhāvito ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi: Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokayatha, mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ. Yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devānassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devānassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devānassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Idamassa hi vo devāyasassa tacchakaṃ uṇhokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissatīti. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa tacchakaṃ uṇhokāyataṃ, pajāpatissa vā devāyasassa tacchakaṃ uṇhokāyataṃ, varuṇassa vā devāyasassa tacchakaṃ uṇhokāyataṃ, īsānassa vā devāyasassa tacchakaṃ uṇhokāyataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi no pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avitarāgo avitadoso avitamoho bhīru chambhī uttarāyi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mama hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anuttarāsi apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vuttavāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā: Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhākaṃ no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Āvasānehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi cārakebhi sahkāribhi, paretānaṃ catassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ desesi mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa ca namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenāpamaddino, Koṇāgamanassa namatthu, brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa namatthu, vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu, dessaputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke, yathābhūtaṃ vipassisuṃ. Te janā apisuṇātha, mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ, yaṃ namassanti gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ, mahantaṃ vītasāradaṃ. Etesīlassa samuddaṃ, anekasatakoṭiyo. Sabbe buddhā samasamā, sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā, vessārisehupāgatā. Sabbe te paṭijānanti, āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete, parissasu visāradā. Yaṃ assakaṃ pavattenti, loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi, aṭṭhārasahi nāyakā. Bāttiṃsalakkhaṇūpetā, sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya sopāga, sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete, sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpāpā mahātejā, mahāpaññā mahabbalā. Mahākāruṇikā dhīrā, sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca, tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ. Gatī bandhū maheśāsā, saraṇā ca hitesino. Sadevakā ca lokassa, sabbe ete parāyaṇā. Tesāhaṃ sirasā pāde, vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva, vandāmete tathāgate. Sayane āsane ṭhāne, gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu, buddhā santikarā tuvaṃ. Tehi tvaṃ rakkhito santo, mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito. Sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ tissena sīlena, khantimettābalena ca. Tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimāsmiṃ disābhāge, santi bhūtā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge, santi devā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge, santi nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge, santi yakkhā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako. Pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, rājā lokapālā yasassino. Tepi anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā, devā nāgā mahiddhikā. Tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Iddhimanto devā, vasantā idha sāsane. Tepi amhe anurakkhantu, ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu. Mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa, nisinno ṭhānaso vanaṃ. uragampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānāyassa sārīti dakkhiṇe. Therassaṅgulimālassa lokanāthena vāsitaṃ. Kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi tiṃsañca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bujjhitvā ye cimesā tibhavamuttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayā gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhiñca imaṃ mataṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammavicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhābojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, tena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā Yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Sā